Olen Raido Puust ja selles videos me jätkame Autodesk Formit tarkvara esmatutvust ja oleme jõudnud punkti, kus räägime põgusalt korruste tasapinna mõistest. Kui meil on 3D mahud välja kujundatud, skitseeritud, siis sarnaselt Autodesk Revit tarkvarale on meil võimalik neid 3D mahtusid jagada korrusteks lähtuvalt korruse tasapindadest. Ja seeläbi on siis võimalik teada saada ka propertise paleti vahendusel, mis on meie loodud disaini, eskiisi, kogu pindale. Korruste defineerimiseks ma liigun siia paremale paletile ja leian tahvli Levels. Klik selle. Seejärel on mul siin terve rida nupukesi. Ma võin esmalt klikkida Add Level nupul ja seeläbi defineerida Level 1. Saan seda nimetust muuta, näiteks ka kui korrus 1. Saan seda kustutada siit ristist ja tegemise käigus uuesti Add Level saan koheselt anda ka kõrguse. Näiteks meie oma näites kasutame korruse kõrgusena 4.5 meetrit. Aga saan ka hiljem seda redigeerida, ükskõik siis, kas 4.2 või uuesti 4.5. Mul on võimalik korruseid lisada ka korraga mitu tükki, selleks kasutan nuppu Add Multiple Levels. Klik sellel, kuvatakse lisadealoog, saan märkida ära, mitu korrust ma soovin saada. Hetkel siis soovime 4 lisakorrust ja kõikide korruste vaheline kaugus 4.5 ja klikin OK. Seejärel näen, kuidas minu korruse tasapinnad siin siis kasvaval liiguvad. Hiljem me ütleme, et teatud mahukomponendid jagatakse siis lähtuvalt nendest korruse tasapindadest.